Nyob zoo na, nyob zoo rau sawv daws na yom. Hnub no kuv yuav coj hais tias kuv tus no kuv tus poj niam na, kuv yuav coj tag nrho nej sawv daws ho uas caum caum thiab soj qab taug lw kuv uas los tau tshooj ntawm kuv ua tias YouTube na yom, los txog tav niaj hnub nim no na. Kuv yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus xauj hais tias nrog kuv mus xyuas, saib xyuas ib tsob tshuaj na yom. Yam kuv tham los yuav tsum yuav muaj nqis xwb na yom, thiab nej tsum siv yuav tsum muaj qhov zoo xwb na yom. Vim hais tias kuv muab xav tias nws yuav tsum yuav tias yam tshuaj no yog 10 tus, ces ntshe yog muaj ib tug thiaj tsis zoo xwb na. Cuaj tus ntawd kuv xav tias siv lawm nws yuav tsum nkag siab, yog mob qhov ntawd na, mob li qhov ntawd lawm nws yuav tsum nkag siab thiab yuav tsum zoo xwb xwb na. Thov caw nej mus nrog kuv saib na. Nyob zoo na, kuv yuav qhia rau nej hais tias lub taub no nws zoo tshuaj dab tsi na yom. Mus txog rau kuv mam li coj nej mus qhia rau ib co cov tshuaj ntawd thiab na yom. Nws kuj muaj cov taub no ces nej kuj muab cov taub noob no coj mus phua na. Coj mus phua ces nej muab cov noob coj los siv na yom. Cov noob no coj los siv ces coj mus xyaw rau tias feem tshuaj uas ib ntsis kuv yuav coj nej mus qhia rau nej thiab na yom. Nej muab coj xws li cov no na yom. Leej twg xav paub, xav paub qhov tseeb thiab yog tias xav nkag siab, kuv tus no yog tias thaum tshaj tawm rau saum huab cua no yog yeej tsis yog ib qho dag kiag na. Leej twg siv yeej tsum laib xwb xwb na. Nyob zoo na yom, kuv hais cov taub xws li thiab cov tshuaj no na yom, cov nplooj no na yom. Cov nplooj no xyov nyob rau nej lub teb chaws xyov puas muaj na yom. Hais yog nyob rau peb lub teb chaws ntawm no ces kuj muaj hais tias muaj thiab na yom, muaj teb chaws yog muaj ntau ntau thiab na. Koj saib tom no peb muaj hais tias ob tsob xwb na. Cov no ces peb hu ua tias zaub nplaig yaj no na. Yog tias nej paub lawm no, nws kuj yog ib yam tshuaj zoo siv kawg rau uas tias tej me nyuam yaus uas me aiv yuav tseem yog xws li hais tias nws muaj tau ib lub hlis tej na yom, los yog tias ob khwm tej na yom, ces nws kuj zoo rau thaum nws mob qa los yog tias mob qa noj tsis tau mis na yom, ces nws kuj yuav zoo tau na. Saib no kuj muaj li xws li ob peb tsob no na. Los coj los mus xyaw lub taub ntawd cov uas noob hauv na. Kuv qhia rau nyob rau saum huab cua no ces kuv yog tias yus yog ib tug neeg kuj tsis dag na, qhia qhov tseeb tseeb qhov twg ces muaj qhov ntawd. Yog tias leej twg txaus siab nkag siab hais tias yog tias qhov tseeb tseeb no ces kuj tias ho los pab đăng ký rau kuv thiab lwm zaug hais tias kuv ho paub cov zoo tshaj plaws los yog li cas no ces kuv ho mam li ho rov qab ua tuaj rau sawv daws saib thiab na yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog koj yog ib tug neeg xav xyuas tiag tiag lawm koj yuav tsum thiab koj xav paub txog tus no zoo, tus tshuaj no zoo heev lawm, kuv paub hais tias koj yuav tsum los đăng ký rau kuv thiab koj nkag siab txog tus tshuaj no hais tias yog yam tseeb ceeb no ces yog yam tseeb ceeb uas koj xav tias yog yam tseeb ceeb thiab yeej yog muaj nqis lawm no ces koj yeej yuav tsum xyuas kom tau qhov meej meej thiab qhov zoo xwb na. Yog tias koj xav hais tias nws kuj tsis tseem ceeb thiab nws tsis muaj nqis no kuv tsuas lam dag xwb no ces txhais tau tias koj yuav tsis paub txog nws na. Na yog tias leej twg saib pom no ho pab kuv ib like thiab pab kuv ib chia sẻ thiab đăng ký rau kuv thiab na. Ho zoo siab tshaj plaws los ntsib nej txog txij no xwb na yom. Yog tias nej leej twg xav paub qhov zoo ntawm, xav kom qhov tseem ceeb nej yuav tsum xav kom qhov paub qhov zoo nej yuav tsum nkag siab. Qhov kom nej nkag siab nej yuav tsum xauj tas qhov video no nej thiaj yuav nkag siab na. Txawm hais tias yog nej tsis ntseeg nej xav tias kuv dag na yom, ces kuj tsis ua cas, kuv qhia tau yeej tsum yog qhov tseeb lawm xwb na. Kuv yeej tsis tau dag rau leej twg vim hais tias yog tias leej twg nyob rau ze rau kuv, yog tias nws tsis paub nws ho ntsib txoj kev ntawd lawm, ntsib txog muaj qhov hauj lwm ntawd na yom, nws muaj tus mob ntawd na yom, ces kav tsij hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv mam nrhiav mus pab nws los yeej tau tag nrho na. Li no peb mam sib ntsib dua na yom, rau lwm baij video na yom, los hais tias lwm baij movie na yom. Ua tsaug rau sawv daws.